ya asorobotioro enchiranero bachite recommending discontinuity ya classification of schools, especially in the national schools extra county na county. Report ya abu no nanchite mono. Report ya tete nchire topaka netechi school ngene national school. Yes. Ine extra county. Ine county school. Ine sub county. Ni chire tima sine village yekoro. Pono muntu kwanyora gasomo acha ndikita sogete kote anone school asoma okobe ya ni gebekire kebwango gyense. Yes. Poni otocho kubagana chi school echi korengana nkerekyo umwana atatokokora. Tokonyo umwana ngano mumnyokiare. Umwana no mupira gwaka. Toko muire school emanyire kuna kare kare ntwa gatwarire itirio. Yes. Kore itirio ane bre ya sabana. Kore itirio ya shabana. Bono. School nero ya karukura nero kio miti nyali bali matari yaba minyoke kabisa. Okwenda nyota mara. Kwa minyoka guoko. Egere ya manyunga nkia otatokora chine engineer. Engineer chi otoka osenkise school. Ahengi otatokora otatokora medicine. Medicine yego toka kio miti. Gose gotoka kia busura igoro. Pone gibono tutigenga umwana gakare school getakare tari ngere nene ko bwechinde egento kiri atakawakora gekarata ki kero ibono tego cyo gutwara okobagekana tego gutwara discrimination. Yes. Umuntu bwe unganje school ya nende ne yogotera umwarimu liboli litungo bolia kubatikana kero kene njira kwanya